Belai khe hambai rwo. Tini Khumulwng West Zone ni bisingtwi sinaro Khumpui Academy mato kaisa volleyball tournament wngwi tongo. O volleyball tournament no tini noita team, noita team participate khlaijago. Hai karo batai lumung thwngmani bisingo chwng oro tabuksak jora kwplai hai khe final o thwngwi noita team ni bisingo jottoni kwrwng hwnwi sinijak Rosram kamini je team, borok tinini o thwngrwng bedekni borok champion wngkha, tei runners o tongkha Dungur team, borok runners o mankha. Boni bagwi tinini je main chwng Bubagrani 43 tomo achaimani salno rwksawi tini oro je kaisa volleyball tournament songchajakmani, aboni bagwi chini tabuk ADC haphangni thwngni montri hai khe EM borom gwnang Suhel Debbarmani chaitukmung bai tini o sara o Tripura hasteni jotto Tiprasa haphang, haphango tongnairok borok jotono tini obo hai thwnglai tongo. Kunu jagao hwnkhe cricket, football, volleyball obo hai jaga jagao thwnglai tongo. Boni bagwi tinini main jeta chini borom gwnang EM Suhel Debbarma je tinini main tournament yachakmani hai khe tournament rwmani, oboni main karon hwnkhe chwng chini tabuk jara je young chini generation tongnairok hai khe chini sikla chalai tongnairok, bishes khaiwi chini o dopha belai khe hamya lamao thang tongkha, drugs hai khe tablet obo hai rok bai kupulung wngwi tongkha. Boni bagwino chwng tinini o tournament ni bisingtwi jotto amchaini sikla chalairokno chwng obono koyo, chini sikla chalairok chini bobisotni thinang, bobisotni chini hamnani chanani hai khe o dophano rokha khainani bagwi chwng jotto hamya use khlaimani, hai khe nisa jati use khlaimani abono bondo khainani hai khe mwthaknani bagwino tinini omo hai khe chwng program khlai tongo. Oboni bagwino ang tinini je o message ni bisingtwi koina muchungo sara Tripura ni chini jotto Tiprasarok, o kungthai bararok, norok jotono kha sibai sidi, norok se chini bobisot, norok kwrwi khe o ha, hai khe chini jotto dopha chwng komorwi thanai khe chini o Tiprasa hapha, Tiprasa dopharok. Boni bagwino tinini omo hai khe game khlai norokno awareness khlaio, norok jodi kebo hamya manwi bai, hai khe hamya nisa jatiya bai kubrwi tong hwnkhe norokni bisingo, nokni bondhu bandhobni bisingo norok jotesto phan ma rwnai, ma chubanai, norok obono kati rwnani bagwi jottono chini o amchaini jotto borokno, hai khe jotto sara Tripurani Tiprasano, hai khe bobishoto chini o je chwrairok komorwi thanani no kati rwnani bagwino tini no tournament songchajago. Boni bagwi chwng o jagao, boni bagwi chwng prize bo songchajakha, borokno chwng prize money rwnai, tei chwng trophy bo nukha, trophy nukmani bisingtwi borokno chwng jottono haino hai kha kaham hamjakmung yapharwi ang taisa uansugo, ang jodi obo hai khe uansuknai bwskang mas eko o mas ni last dik rogo phano kaisa se ani bektigoto ni rang bai ang o jaga o tournament khainai, oboni bagwi norok jottono koyo o tournament o participate khainani bagwi. Aswkno jotono hambai, jotono khulumbai kha. Hambai. 16 point. Tabuk prize wngnai. Belai khe hambai jotono yapha khorokdi bini bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe tinini jotono yapha khorokdi. Belai khe hambai. Belai khe hambai. Chini sir no bo tangwi khe.